Bhante hi nange sinon tomare idu? Mo nangan do Munichoro nang Bhairab Chakma. Bhante nangan Porigga Jyoti Bhante. Mo guru thakur bo olode Bodhi Pal ikko Bangladeshot ikkine age. 2002 sal, icche olode 2026 sal. Gelle 24 bojor agor Gottal Tripura rajyor uttor dogin sagalar Changmar bame bame bongi begido buro burir hoda tuli baneyei Porong nangor ei video documentary bo. Uccure dei Manbola Changma montri Hongsodos Debanor nange. Regar toppettun ei video documentary-t balukkun manei icche pidi jeyondoi. Dejhulottun agon Bharodor Tripura rajyor Sugunasuri, Silesuri, Pejattol, Majmara, Kanchanpuror nanan bamottun ei maneun hiyo siyonottun gabur oyon, gaburottun buro, ek dagi bidi jeyondoi songsarottun. Nosang jebar ei jagan sari, idu agong jonomon pori, ei jagagan royede mo monan juri. Nosang jebar ei jagan sari, idu. Pittimir maneyor hacchek olode e jagattun u jagat, u jagattun e jagat guri sidi pottak. Dej kul murelle sadegang ama purbo purujor jaga saribar hiyoi no seleyo. Icche sot sot bojor duri sari pir. Songsar joga sidi jer. Bor porong obar alotteyo ek dagi duj karone ok, hajana dore ok, agak boi toibar nange ok, onsur uttor hul porong jette jer. 180-90 bojor age Rani Halindereni amolot sohori ghor Jumbola loi Tibire rejjot porong icche Hitti Chandra Deban. Se oktot hono simana manamani no elo, je jindi porane hoi te sindi je pottak, boi pottak, sidi jedak. Nijor jonom jaga oleyo, amonor jonom jaga sari no jebong holeyo, ebo song nitto porong odon sidi purir. No sei ami jebar ei jagan sari, jidu agi jonoman duri. Je dejot jonom amar, se dejot moron. Idu amar mar oye, age idu bey. Goda songsaran guri sele enjan dej ar nei. Ei dol dej sari ami to Changmagun icche sodo sodo bojor duri porongor loi nanan jagat jum hade hade sigar gotte gotte ekdin Jumbola Changmagun ei jagattun u jagat, ei munottun u munot porong oigoi. Ejo ei mon u mon gotte gotte jum hade hade ami sidi purir nana jagat. Parok oye 1947 salot, bor porong oi piye 1960 salot jokke apte goda pani baje nije amar aojor hil sadi gangan. Bangladesh sadin olo 1971 salot. Se poru ami dei pade pade sari pir amar dol hil sadi gang. Oi pare hono ekdin Changma rejjor rajdhani Sompong nogoran Tibire rejjot elo. To ami hil sadi ganganore oi amar dej kul ijebe sini. Pittimir je jidu tedong sat amar singor bangor puri age hil sadi gangot. Geng hulir muot sadi gang sara pala sunile ami ejo uduj pei. Bej dinor hoda noi, ami sadi gang sari hil sadi gangot porong oyegi. Gelle sotabdir poillettun duriyo aro sara dollong hil sadi gang. Ei jagattun u jagat porong ode ode amar jado baledo murhe puri age. Iruk bana Bharot noi, Europe, Australia, America, Asia mohadejor nanan dejot Changmaun porongor loi. Amonor hojpanara dej sari Onyo dejot porong ode ode emon ekdin ebo, jedin ami baluddur parok oi jebongoi. To ami bor magi, muri jei ejette jonomot jate amar hil sadigang, amar hojpanar jummobi, amar matribhumit jonom loi pari. জনম ললে পৃথিবী ফিরি ফেদুঙে জাগান, হোজপানার জুম্মবি আমাহি সাদিগান। জনম ললে পৃথিবী ফিরি ফেদুঙে জাগান, হোজপানার জুম্মবি আমাহি সাদিগান। জনম ললে পৃথিবী ফিরি ফেদুঙে জাগান, হোজপানার জুম্মবি আমাহি সাদিগান। জনম ললে পৃথিবী। Mon muroi jaga songe sorasori gongar nale. Mon muroi jaga songe sorasori gongar nale. Hilo bugo mojonoma hojpana loi bajede. Jonom lole pittimi piri pedunge jaga. Hojpana jummobi amahi sadiga. Jonom lole pittimi. Bharodor uttor pugo honandi sattan rejjor sigon ekkan rejjo olode Tripura. Agedi ei rejjoanore hodak Hill Tripura. Sekke dinot Tripura Maharajar rajjoan bojoman dangor elo. Ikkunu sei dangor rejjeyo nei, se amolor Maharajar rajottoyo thum oye hole suai. Ei Hill Tripurat Changmaun homole hengeri bongi pollakki, siyanor hono sotik majra pa no jai. Puroni buro buriunottun diyen ekkan ghotonar hoda suno jai. Uttor Tripurar Dergang sagalat pottom Changma bosottir ghotonan Dinesh Kobiraje hoi jiye je ekdinne puron Ranyamuno gorot pondittiya Hille nange jalokke Hill Sadigangottun hiddei Hill Tripurat elak, se pojjonan suniye. Hiyej gora jai 130 bojor age, jalokke paolokke dagi 10-12 gor Changma poila Dergango bamot bongi pojjondi. Tara ek somoy Hajolongo rijabo hai hure jum guri hedak. Tara jumo sabo madi bari niroj elo. Jum guri bojor bade no hule do. Hajolongo rijabot jum gorana mana elo. Sarada Soron nange elo ikko Hindu forester. Talloi solla guri jalokke dagi sohori gor jum bolai ek bojor dije makke jaga sei jum habilak. Indi hi je hokkon bana hokkon de o. Jum gotton de. Te pore tara dire do dibo dabe o. Jum puri ara harilek, jumo dan huji, jum sulilek. Ekdinne adikke uri tara jumo sabot lumilakki bon bibhagor dangor officer, aa somare Krishna Chandra Dewan dagi. Tara somare elak ek jak police. Tara jum bolaunore dom homla elakki. Reserve-o bidire jum habanar oporade jum bolaunore police dinei bani nejebar dolla elak. Siyen aro 10-20 din bade peon-o ade notice helak tara. Bon bibhage jum bolaunor biruddhe case di. Ja olokke ar hi guribo, duge hotte Rangamatte court-ot gelogoi. Commissioner sappere hologoi, tarar hono duj nei. Forester Sarada Saranor poramorche tara jum happon. Tuo mamla solilo. Sarada Sarane obosta buji Changma raja idu jei lamba salam di rajare dhormotto bab jurilogoi. Rajar hemotar thelai Sarada Sarane court-ot ajire denattuno bajilo. Bek dussani pollogoi jum bolauno ugure. Senmej ponditte raja idu gelo. Rajare hojoli gollogoi jum bolaunore mamlattun bajebatte. Rajare hologoi, "Hotta babu, Sarada Saranore do asroy dinei bajela. Amar do sorbonaj olo. Duk guri jum habilong. Jumo bhat do hei no pebong. Mamlat puri do hun olong. Ama hoda do babi no sele hotta. Sohori ghor jatbi dukke jum bolattun ikko Bangal dhormotto puo bej olode ai oi." Ponditter hoda suni raja hono hodai no holo. Jere ponditte rajare aro holo, "Amare jokke rini no sele, amiyo to dejot thedong noi hotta. Baji thele to dejor ekkitte noi ekkitte huei nim." Jumodan sekke el oi utti, sogot pani deddijje guri lami elak jumottun sohori ghor jum bolai. Hone hondi mur gujilogoi, haro hobor hiyoi no pelak. Je jindi soge por digilo, te sindi gelogoi. Mon pari jar puri 10-12 ghor jum bolai bongi pollakki ei Dergangot. Bhante, toma ajubo nang hi nang holade? Thakur San. Thakur Sanor bap, pore tor baba, bappo nang, toma bappo nang? Lokkhinath Chakma, mrito. Pijubo nang hobor po nahi? Eh? Pijubo nang hobor po nahi? Pijubo nangan no pang. Accha. Bor bucche bili sunyonge. Accha, tara to ajubo dai udichchon na Lugangottun? Na, ekkebare iya, Parbotto Chottogram ui je Rangamadi honde, ei sittun. Te ikko juorot bile ma jene muri jiyede, lami jei no parinei. Se hadabo dekkede ajuboi. Dundo goi hora hora bile joragun. Se iya more huye. Accha. A haman ikko dekkon de, se hamannuo dibe elak bile dibettun ikko dekkiye. Hali ha, pode ha. This is the cannon. The name of this cannon is Foteka. This cannon was captured in 1700 to 1725 from Mughal Sena. Yes, from Mughal. Mughal bahinittun Changma raja juddho gurinei guri 1700 hoite 1725-or bidire, accha, ei kamanno loi lon, mane Changma rajar ayotte iye udi ayo. Haman, accha, sigun puron rajabo amolo hoda. Sekke dinot bijoli hara hodak, ei buro buri une, ei se anye gurine dekkon de bijoli hara no dibile hara honde, ha no uguredi honna ni pare. Accha. Se Buddho elak, pondik bile elo, Poddobap, boli elo bile Mongule boli, Hojal, ei sanye guri elakke ai amar iyegun. Accha, te sittun edu ecchon amar puro edu, edu ene se Pagulukkiya, Jagulukkiya dagi edu. Hidde elakke mante, hidde elakke? Ei sittun hugiye happuan, hugi upodrob, rajagune yo hidu ta gondogol oye, deban harbari hije unot, ei senotte, ei di ek dagi se anyuri de ecchon. Hugi je habilek, siyan hoi so, 100 bojor, 150 bojor obo ni? 100 bojoro ugure obo parapangor. Mui ekko lak piyongi, buro mile ekko lak piyongi hugiye ajon de. Accha. Sibe nang Suburuni honde. Se Suburuni diye hugiye anyon. Duri anyon de. Ei je puo ragibatte anyon de. Oh, jara di sibeun Nibang saune se hugibo, hugiune tara se milebo pire dun noi. Hi potte pugire hoda hola de siyen hi di? O, potte pugire ar, sibe olode tara sidu uri jebo idu, en mari mari hedak, iye dagi, daulukke paulukke dagi, se anni uri en mari mari hade hade idu lungondi, dergang munugang dekkondi, se hoda sidu porong oyondi. Porong oinei ai, botti gurinei ai. Ettun tara sidu jebatte ai, sittun manuj jebatte ai, dejottun, Tibire rejjottun o. Dogine uttor se anni uri idu manuj jonosunyo nei do. Idu Holeswar elo da, siyan o hissu nei, bazar sazar nei. O Samdanogor idu elo, Sadalagat. Accha. Sidu elo, ei sidu einei ai, jeredi te na ei dergange, ei munugange, ei iyai, Tripura, ei Hanjanpur. Hanjanpur bosti oye gidi. Sidu elakke Orchandra, Nilokdon, Sen Karbari, Rubodon, Bogola, Oronyo Hando Deban, edu elakkon na, Ledre Deban, Lalsan Deban. Mandali sorottun mo addebo anye de. Hi nang addebo nang, hi nang? Lalsan Deban. Sodor adde sibe? Sodor mo ma huredi addebo. Lalsan Deban e? Ibe anye de huttun? Mandali soro ettu. Mandali sor se hudu? Jan ui, hi nang hoi, hi jaga hoi. Se iye. Ye goda pidulor oi? Tar pore Ulo Talukdar, Narod Karbari, ei Munugange lokke Madhab Mattor, Saru Mattor, aro se anni uri uri, egun lokke amar puron murubbigun. Accha, Ledre Debanor bappoi hi dicche nahi? Ledre Debanor bappo noi je. Accha, Ledre Debanor jinghanni de tara idu par icchon de. Tara par oyon de. Mide pora dolore sinon nahi? Se, he? Mide pora dol, o, mide pora dol. Dolun sigun lokke Saoja dagi. Tomar jonmo idu? Jonmo idu. Ei rejjot? Bappun hudu icchon? Bap ayo icchon na Borholodurottun icchon. Borholodurottun? Jum hade hade icchon de obode? Ode. He? Ode. Hi nang? Baba nangan ole iya Alisan. He? Alisan. Oh. Aju nangan ole iya. Hi nang lo? Sorga. Noi, Ninyangan. Ninyangan. Tumi ja lokke, ho lokke dai sino. Sittun poredi ittun parapang. Tomar ja lokke, agolotte bile de ja lokke icche. He. Tibire loge loge. Loge loge. He. Mo atte o porom oye de ai. Lalsan de ne? Accha. Nangan ole iye. Adisan. Adisan ole mo bappo. Accha. Mo atte bo nangan ole, nangan puri gellung. Atte bo to idu no oje? Sorga daron de. Na, na, atte bo to idu no oje? Idu icche do. Idu icche sibe? Ba. Aju nang idu muchun. Hole Hanjanpur? Ode, aju nang re gari. Ei Pulin Debanor ma. Oh, accha, Hanjanpur ole tumi ere sinibe. Bijjorekha. Midepara dol. Midepara ji. Mui Midepara ji. Hengorong suni Hanjanpuror ama Mrs. Niranjan Changmattun. Tripura rejjor Changma hengorong ber moddhe ei Sigon Bi Changma Nobin Sorottun Japan song lummegoi, tattun ekke hengorong bajana suni. 80 bojor ugure do hamakkai obo. 83. Accha, ei Dhoni Soran hoi bojor age Dhoni Sorat Changma icchon? Hono andaj age ni? Ami do 100 bojor age? 100 bojor age. Tomar ajubo do hamakkai idu icche? Ama ajubo no icche. Accha. Ama ajubo mocche. Accha. Ajubo huttun icche sibe? Sibe de iyettun icche, Sologottun. Solok? Solok sen hudu? Bangladesh te. Oh, accha. He, he, he. Sublong de. Addebo? Addebo. Te bappo idu oye ki? Bappo oye sidu. Sidu jonmo baboro? Moiyo sidu jonmo. Oh, hodare, asole ama ekko decche. Iye, iye, iye. Ui sidu 3 bojor oye. Oh. Emne 83 bojor ongotte. Te hidde iccho sekkene? Hidde iccho, hidde mono? Se siddhanto dicche. Hidde ela hotte ai? Hidde ela idu? Sidu icche diye. Sidu jabo. He? Di jabar bhitore ne. He. Te hon te idu tun te de paribo karon. Accha. Ebong koi ami iye Tripura. Na, na, sekke do goda pani, tor pani hissu no oi, oi. Hissu nei sekke. He. Sekke olode Hill Tripura eni. Hill Tripura, oi. He, he. Te idu ela. Mane nuo jaga toginei idu lumundi. Nuo jaga. Tomar gorbo goda bekkun hissu nai, adam suddu lumugi idu. Na, ami chiti Ek adam ede? Ek kusumar ek kore? Ek kulo. Ba, poile e duni sora bocche ujje. Poile lega humor gat. He? Humor gat te bo. Poile humor gat bosoti? Humor gat te, cinema hall bocche ni. Accha, tarpor? Se dele ama ghor da. O. Accha, tumi jekke poile iccho humor gat? Sekke yo hi sidu Changma elak nahi? Elak, elak. Ba, tale bohu age iccho Changma. O. Sidu manuj elak. He? Manuj elak. Accha, Ajuli, Majuli honde sidu yo Changma elak sekkene? Ei sidu elak. Unor abirbhab hon somoy hote arombo olo? Hengeri ela tumi? Accha, ami Changma, ami Tripura rejjot amagun icchonde, ami bolte to mui ekkebare orbasin mone oi, te se bohu age Changma Tripura rejjot icchon. Te por por sunar hotha je Kalindi Rani amol, accha, se amolot Tripura rejjot Changma agomon gotte. Accha. Ar se poredi ami, mor attebo, mo bap atta, tara Tripura rejjot icchonde ei 1910 ki 11. Accha. Sei somoyot icchon. Ajubo nangan hi nang elo? Mo ajubo nangan olode Lokki Soron Talukdar. Accha. Te baba nangan olode Horchandra Talukdar. Mo nangan olode Mohini Mohan Chakma. Hene olo siyan? Siyan tara do Talukdar, adamor sordar hijebe Talukdar title bebohar gocchon. Accha. Mui sordar no elung. Mui ekko sadharon public. Accha. Ei sadharon manuchor song song mui side se title-an bebohar no gorong ebong oi se adamor ekko gonyo manyo sordar-o no ong. Accha. Mui sadharonoto oi sikkokota, oi maittri sagori, sei orthe siyanore porityag guri ejong ei. Accha. Talukdaran. Taile hoda hotte jehetu mui je aro question gorong ekkan. Accha. Siyan olode ei je tumi title-an change gorla. Accha. Orthat sadharon manuj ijebe baji thebar lai, sadharon manuj ijebe somaje idu porichito obar lai, Talukdaror title-an bodolenei Changma ola. Changma-an hi ajole title ekkan? Changma-an ekkan jator title, goda Changma-une Changma Changma bebohar goron. Accha. Tobe siyanor ekkan proshno elode mor. Ei jemon Manipuri ekko jat agede ai. Tara omuk Manipuri no legon. No legon. Tara legonde Singh. O, obossoi. Mui ekbar sedokke prostab gojjong. Bana tara bile noi, pittimit osongkho jade sikkuri legon. Ha. Orthat jado nangan tara title ijebe use no goron. Tarar ekkan alga title thai. He. Te oi jatto nangan siyan pura thai oi. Te se ijebe siyan hotte ai? Se ijebe Chakma unor moddhe oi jatto Chakma, title an alga oi para jai to. Accha. Tobe Talukdar, Deban, Kisa Karbari siyeni do olode ekkan upadhi. Accha. Oi je gramyo sordar tordar. He. Bekkun se Talukdar Deban obo, siyan do ekkana osubide oi porede. Accha, thik age. O, ta poile bosoti an? Poile bosoti an, mui mone goronge, oi nana boi porisiyong, se boi poranate mor ekkan dharona jonmeyede je Chakmar itihas, accha, je Bijoygiri, iyattu rejjo joy gora ine ai, Champaknagarot se raja Bijoygiri sadeng iya dagi tara settun Bijoygiri ine rejjo joy gora ine ai, ta gurobibo raja udonai, accha, te ar desot firi no jai. Accha. Te ekkan Nua Champaknagar sthapon gocche. Te mor mone hoide ei je Tripura rejjo Champaknagar, iyen oi Chakmaunor sei Bijoygiri raja prothom sthapon gocche sei Champaknagar. Accha. Jodio hono sohor nogor noi, oi Chakma do ami pahar porbot ekkan boro adamanore ekkan sohor rupe sokke, accha, mone gottak. Sei Champaknagaror iyagan, ei je Tripura rajyor itihasor Shamsher Gazir akromon, accha, sei somoyot kichu kichu abas pawa jai. Accha. Ta jodio hono se prachin ottalika, boro boro pukur digi no elak, kintu oi iyate nangan aijo Champaknagar, Champaknagar, ei Agartala Jirania khai. Na, na, ekku siyen je bana namokoronan doi tumi siyen sei amolor Champaknagar mone goro, naki ei jukti somorthone hono ekkan bepar age, hono ekkan jukti age? Se jukti somporke oi je prachin je iye agon, ei kuno se Champaknagar hai one Rupini, accha, Tripura jatiyo siguno. Tara honde iyot ekkale Chakma elak. Tarayo hon? Tarayo hon. Accha. Tarpore oi je Radhamon Dampati Pala jibe gedak. Accha. Benguli gune. Sibe do itihas. Moukhik ai, hono likhito iye no thayo. Se Radhamon Dampati Palabuor Champaknagar tara ghor elo. Accha. Te se hai elode Hubanglodi Diyonguro. Sei Diyongurobo kintu ei Champaknagaro hai. Accha, ejo age sibe? Ejo age sibe. Ejo se nange age? Ejo se nange Debota Muro. Accha. Ami do Chakma hoide Diyo Muro. Diyo otto debota. Bangladi sibere hoyonde Debota Muro. Oh. Te se Debota Murobo Khowai bibagedi pore. Accha. Ei iyedi Giletuli. Se Diyo Murobo hai Giletuliyo age. Accha. Se Kubongtuli Diyo Murobo naki Benguli gune bougolik bornona jonde hap kap gurinei, accha, sat kap age. Sibe naki Giletuli Khowai jebar pothe sibe dega jai se. Icche 6 tarik, November 6 tarik, 2002 sal. Icche ei din ala bamot enei ami Genghuli sunilli, je Genghuliun Changma jador itihas ebong somaj lonei loi je git, jiyan Changma jador ekkan sompod, ei je sompod ami din din arer, amar ei Genghuligun icche ama ei onusthananot jiune Genghuli sunebak, siyan olode Gunodhon Genghuli mohai, ta poredi baji benei sohojogita guribo Gautam Muni Changma. Ei protibhani ama Changma somajottun, ama Changma jadottun ami din din are peler. Tara ekdin no thele ami lakh tenga, koti tenga dileyo ami tarare ar firi no pebong ar. Icche ami ser pittimit je somosto jagat Changmagun sore sidi agon, bishes guri Arunachal, Mizoram, Tripura rejjo, e badeyo Europe, America, Australia, New Zealand-ot je somosto Changmagun icche sidi purir, se badeyo Burma ba onno dejot, Korea, Japan, je somosto Changmagun sidi potton, ami kamona guri se somosto jat beyune ei amar Genghuli je guruttoan, iun je, iun are pelele, iun muri jelegoi icche 50 bojor pore, 50 bojor pore dor ami tarare no pebong ar. Haje tarare ami duri raibar sei video recording-or maddhome, jiyan ami goda pittimit Changmagunore do sorei dibong ekdin. Changma bosotti somporke amare ekkena tekkaba guri hiju suno. Accha. Tripura rejjot Chakma bojotti thik homolettun dhuri oye, siyan dole guri hona ekkana muskil age. Karon bijogor ja hiju majara pa jai, sei onujayi jodi ami sinde guri di oi, bohu agottun dhuri, orthat begido agottun dhuri Tripura rejjot Chakma bojotti elo. Satish Ghosh, Chakma jatir itihas je likki, te ullekh gocche Chakmagunor je Champaknagar jiyan, sei Champaknagaran naki Tripura rejjo bidire elo. Muroi muroi dunguri ami pahari, mili mili dute mone mon bani. E honore jare jingeni, adibasi bekkun ami kinta digange. Muroi muroi dunguri ami pahari, mili mili dute mone mon bani. E honore jare jingeni, adibasi bekkun ami kinta digange. Jindire sindi ami jidiye jibong, buro dego tarare ar jaga no dibo. Jindire sindi ami jidiye jibong, buro dego tarare ar jaga no dibo. Duk guri ar tedong noi, hoda hode dordong noi. Duk guri ar tedong noi, hoda hode dordong noi. Uje jebong mujungendi, ije tedong noi, ije tedong noi. Muroi muroi dunguri ami pahari, mili mili dute mone mon bani. Changmagunor sikkar obosthan hi? Jibikar obosthan hi? Diyen jinis janibar sang, ekkan hotte sikkar obosthan hi ar jibikar obosthan hi? Sikkar obostha Tripura rejjot ajole ami Changmagun idu bojottin loye de, ei je mul je rajdhani Agartala sittun bohut durot. Ami prai simena, ei Bangladesh simena, ikke Bangladesh hobor, ete Pakistan hobor ibo, Purbo Pakistan. Se hure hure, jemon indi, ei Dergang Munugang, Gumetkul, Penihul, ei sidu tara poile bojottin loye indi. Phole Agartala je ei rajdhani, jen Tripura rejjo rajdhani, sittun bohut duro elak Changma. Raja loi hono songjog no elak. Te hi oye? Phole idu sikkha dikkha hissu sorkari bhabe je school chalu gorana, sedokke hono bebosta no elo. Kintu Chakmagunor moddhe sikkhar ekkan agroho elo, onek agottun dhuri. Nijerao Chakmagune ei Changma okkoredi boiddo ali lega pora chorcha gottak. Kintu adunik sikkha chara do manujor ogrogoti noi, se onubhutiyan tarar elo, se bodhan tarar elo. Phole tara idu private, nijera private school hullon. Te sekke Bangladesh-ottun ekdagi sikkito manuj ecchon, jemon Nirmol Babu, hub, mane sekke te nam kora ekko brilliant chatro, Nirmol Dewan, te ei Subhrangshu Kisa, Beni Babu, Beni Mattor hon idu. Ei sidu guri onek ei mattor ecchon, sikkito manuj ecchon, tara idu se private school-ot poile iye, mattori gocchon di. Te singiri singiri Chakmagunor moddhe sikkar agrohogan bari jiye, jeredi dega, jeredi 1937 nagad poile Changma bamot hodo gele ei Tripura rejjot ei Letre dean Lower Primary School, LP School, gom totkalin ei Tripura Maharaja sanction gocche. Ei sini Tripura rejjo poile school, se jere jere Bharot, mane Tripuragan Bharotot somanar pore bolte gele ei 1960-ottun dhuri khub jordar bhabe Tripura rajyot sikkha bistaran khub jor peye. 60-or pore kintu 70-oi motamuti gotigan tibrotoro oi jiye. Ei ikkine motamuti Tripura rajyot Chakmagunor sikkar har motamuti gom, onno tribal-ottun bej gom. To jibikan obosta hi? Jibikar obosta hi tara? Jibika to Changmagunor mul jibika elo jum gorana. Se jum ago dinot to idu prochur tarum bon elo. Hole hono osubida no elo idu jum guribar, jumor jaga, boli jaga elo. Ekkana jum gurile biyal bhat pedak Changmagune. Se orthat kintu aste aste se iya, ei jumor area homi jiyegoi. Ikkine manuj bej bara nai, idu nanan oi je refugee East Pakistanottun prochur refugee eja nai, manuj bara nai, ikkine jumo area bolte nei. Te ei obosthat manuchchune ikkine buiyot, bui guri padon. Te buiyo ar bekkunottun bui nei. Te ekdagi nanan bhabe ei ekdagi sakrijibi oi jeyon do ikkine. Te ekdagi labour-o dokken agon. Ar hub adamo bidire ekdagi oti mane jara adong sajegun ai, tara hissu guribar nei, sigune mod biji han, sedokke ekko ongso agon, mod biji han. Ar Gumitkulo sindi oye hi, Changma se jallo do Changma jingani suno no jai. Kintu Gumitkulo sindi se Changmagun ikkine puro jallo oyon, jal bei bei tara maj duri duri han. Tripura rajyot Changma bosotti eibabe ette ette arombo oye. Porendi Hill Chattangangot jekke Jonosonghoti Somitir netritte andolon dana batte, sidu attonontriker andolonotte je songram arombo oye, se songram domibar jeinei je Bangladesh sorkare nana babotte guri military dinei di, settler dinei di je ottachar arombo ojje, se ottacharor harone porendi bohu Changma onno jado icchon ei Tripura rajyot asroy lobar lai. To tumi homole iccho ei adamot? Waju, tumi idu hon bojor botti ujjogi? He? Bap re bap, 69 ingrejir obola. Nadinune dulon de ayo. Ore ba, pudo goror nahi jiyo goror pudun? Ba re. Sudin o dikkoj. Tumi hon bojor idu goccho, ei, hi hoi, ei adamot? Monot aye ni, idot aye ni? Hon bojor idu iccho tumi? Aju piju elak nahi sekkene? Aju piju nei, baba nei, mata sigon thagotte baba muri jiyegoi. Huttun iccho tumi? Ei Mugojuri to Alseba adamottun. Mugojuri? Alseba adamottun iccho? Alseba bini adam dikko. Hon bojor iccho, hoi bojor age? O baba, ei 5 bojor, 6 bojor. Hon somoy hoite idu icchon bili mone oi Changma? Honte? 100-200 bojor obo ni? 100 bojor ugure olo. 100 bojor ugure hamakkai obo. Ugure uttong. Dibuje gum jade jade samana dik gocche ayo. Oh. Le, iye na. E soran hi hoide, e soran ana hi nange? E? Iye soran. Hi? Gumet. Te hi gadile de? Thanda, thanda age ni pani iyan? He? Thanda age. Hi? Onuronobi, ebe sinoni. Te hi bazar jotte? Doganot. E hattole bijibe udi. Bangladesh Arbind Nogor Nokriban Kotripokko. Hudu jebe? Be? Ito mane se tun ekkere ke Sarasuri jebare. He? Sarasuri jebare. Indi jebare de? Indi ekkere indi jebare, indi nel do amar gari oi ekkan. Oh. Osubidha na. He, hodokkon lagibo maritte jade? Maritte motamoti 3 ghonta. 3 ghonta lagibo goi, oh? To hudu jatte be itu? Lake of Kaptai. Ha. And this is, we call it the Lake of Tears. It was created in 1964. The then Pakistan government constructed a dam on the river Karnaphuli, and this vast area of water reservoir was created, destroying a very happy life of the Jummo people. And as a result of the Kaptai Dam, more than 1 lakh people were uprooted from their homeland. That was the tragic history of the Jummo people in the Chittagong Hill Tracts. And that is the root of the movement for the rights of the self-determination. Tripura rejjor dogin dagot olode Gomoti. Ei Gomoti gangor hai hure jaganire Changmaune honde Gometkul. Ei Gometkulot Changma porong oyondi icchettun duri hodo gele 250 bojor age. Sokke Tripuraro Maharaja Krishna Manikkor amol, 1760 hoite 1783 Kristabdo. Kirti Chandra Deban nange ikko purohitte debane puile Gometkulot bongi pujjegi. Se amolodo hugiune Tripura rejjot ei bojoman tucche lai dakki. Tripura Maharaja ei hugiunore domebatte Kirti Chandra Debanor sahajjo loye. Kirti Chandra Debane jokke Changma ar Tripura sunyo dinei hugi dongelo, sokke Maharaja tare Naran upodi diye. Sittun lagot Gometkulor Changmaune Kirti Chandra Debanore Naran Deban nange sini diyak. Jai hok, Kirti Chandra Debanor Hulobi nange ikko dol gabujje ji elo. Ei Hulobi nange Gometkulot ebo Hulobi bag nange ekkan jaga age. Ekdin Tripura Maharaja hobor dilo, te Debano ji bosa ebo, monot polle sumulong guri logot rajbarit nejebogoi. Ei hobor suni Debanor do hobalot at. Maharaja oleyo Tripura. Haje Tripura Maharaja idu Debano ji here budibo. Debanor mu hala dei adamor ek buroi pujor gollo, ghotonan hi? Bek suni bujje aji udilo. Debanyere holo, "Hono side no gorit. Okto ole mui bek thik gurim." Jidinne raja Debano adamot bera ebo, sidinne bujje gollo hi, iggo guru habi, gurubo saman sugot dilogoi je podedi Krishna Manikko adamot somebogi se hittendi. Okto mujim Tripura Maharaja Kirti Chandra Debano adamot bera elo. Adamot somebar agedi gajot sugot diya guru saman dei Maharaja sok hobalot tulilo. Guru sam dei Maharaja Debano gorot pani hoyo no helo. Maharaja babilo, je jade guru era hai, se jador mile ajar dol oleyo hene bonibo? Iyan do oi no pare. Senmej Maharajar ar Hulobire bo nejana no olo. Jere nahi Maharaja ajol ghotonan suni Kirti Chandra Debanore dagi ani sasti dibar thik gojje. Indi Kirti Chandra Debane ar hi Hil Tripurot thai, te pirbor Hil Sedingot firi jiyegoi.